Aze, amañ, nepell, ken tost. Dindan on, e rez an douar p'emaon-me en estaj kentañ. Bemdez pe hogos da greisteiz, da ziv eur, da bemp eur pe da eizh eur d'an abardaez pa echu e labour emañ-hi. Ken feal ouzh he fost eveldon ouzh ma ranndi. Bemdez e welan anezhi. O servijañ an dud, tres disoursi war he dremm. Mousc'hoarzhus ouzh ar pratikoù, sot ha didalvez, ha na ouzon ket gwelout anezhi evel a welan-me anezhi. Hag hi da vezañ ac'hubet e spered sur a-walc'h gant mennozhioù ha soñjoù all, dianav-krenn din avat. Ne ouzon nemet un dra diwar he fenn a zo dudius ha dibar. Al lec'h m'emañ o labourat, pemp devezh ar sizhun, ken tost. Ar peb all a zo kevrinus-meurbet. Ne ouzon nag e anv-bihan, nag e oad, nag e chomlec'h, nag e darempredoù, nag e buhez, netra tout. Ken pell. Met an dedenn a zo gwirion. An taol-kalon a dapan em bruched pa antrean en e stal n'eo ket faltazi eo. An tommder o sevel trumm betek em divskouarn re vras pa rankan stourm ouzh e selloù don ha divizout ganti n'eo ket hunvreal a ran. An diaester tort ha plijus war un dro hag a sav em c'horf a-bezh pa vezan plantet dirazi da c'houlenn ur paourkaezh tamm bara bihan n'eo ket ur santimant toull eo. Hag en e sav e chom-hi ken divrall ha ken micherel e doare ma lavarfez eo divergontiz eus he ferzh. Met gouzout a ra pezh he deus da ober hepken. Hag en ober a ra mat, hep krenañ. Ur c'henavo, devezh mat deoc'h ! A-raok mont kuit, hanter strafuilhet ma spered ganin, hanter disammet ma c'halon, met kerseet dreist-holl ivez, pa'z eo echu an emwel prim ha berrbad. Diwezhatoc'h hepken e welin anezhi adarre, er pellder, o kuitaat e stal hep keuz hag hep sellout a-dreñv war ma zu, dilezet ma'z on em digenvez. Hanter strafuilhet e vez e spered ivez. Disammet e c'halon ivez. Met abalamour da abegoù all eo. Echu eo an devezh labour ganti. Kenavo ar pratikoù. Ha diskuizh ouzh e gortoz er gêr, piv 'oar. Marteze tommder ur gwaz dija. Ha levenez ar vuhez pa vezer dav. Kriz eo ar bezañ an tonkadur evit an den romantel, an den amourous, p'en em gav bepred dizifenn dirak tagadennoù feuls ar gened, ar vraventez, ha meurdezioù lies ar skinoù diwelus o sevel diouzh ene ha korf ar vaouez. Peseurt sotonioù n'em eus ket graet abalamour d'ar vaouez ? Petra na rin ket c'hoazh ? Rak n'eo ket ar skiant a gemenn din, met ar basion mezevellus, trellus, am laka dall hag a ra din faziañ, treuzkammediñ ha kouezhañ en diwezh. Tizhet gant ar bir, ranngalonet, roet lamm din, kouezhañ a ran. Gourvezet war al leur, evel marv, trec'het gant nerzh ar garantez ha faezhet dre ma divarregezh din. Soñjal enni a ra droug ha koulskoude eo un ezhomm am eus hag am laka da analiñ ha da vevañ. Ezhomm am eus eus c'hwezhud ar vaouez Evit bevañ, evel ar wezenn he deus ezhomm eus an dour evit terriñ he sec'hed ha kreskiñ. Hepti emaon, p'emañ ken pell. Ha ganti emaon, p'emañ ken tost. Petra a dalvez hi a c'houlenno lod? Hervez tud zo n'he defe netra dibar, re voutin e vefe, ur varaerez yaouank e-touez nouspet re all eo. Met din-me ne vern ket ali ar re all, rak din-me eo ur vaouez dibar. pa 'm eus ar santimant da gompren anezhi dija, evel ma 'm bije anavet anezhi en ur vuhez all. Iskis, dic'hortoz, dedennus. Ar glav a gouezh fenoz koulskoude. Gleb ha lezirek ouzh ar prenestr du a lavar din chom fur ha chom hep faziañ ar wech-mañ. Bez' ez eus maouezed ha n'haller ket c'hoari ganto.